Karlitang Chandra Singh Lekthe amahang kethek lake niphai 30 Jangmi chiklo 1949 athak Arnam Langpi Upper Deopani Clear Ingti arong alongsi amahang theklo. Asarbura amen lake Karlitang Nambor Lekthe lapen asarpi amen lake Karlitang Sumpi Ingtipi. Aphi tu Hanjanglangso anvangsi lo nangcharli pensi thedinglo. 1960 aningkan malom Karbi Anglong Seva Kendra Hanjanglangso along sai klemdunbom ahutsi Maniki Singnarpi pen chepachorlo. Aphi thu Irrigation Department along voreng anghoi chepalongdunsi sai klemdunlo. Karlitang Maniki Singnarpi pen asomar lake Nareswar Lekthe, Indira Lekthepi, Corona Lekthepi, Karlitang Maloti Lekthepi lapen Karlitang Kaku mate Kolpona Lekthepi atum henlo. Aphi thu Karlitang Maniki Singnarpi chevoijui pen Banre Terangpi pensi chepachorthulo. Banre Terangpi pen sopinso inut Pitor Lekthe pu henlo. Karlitang Chandra Singh Lekthe alangli ke inut Karbi akhei along jutang jubat nim rokom kachinghon abangphu lapen Karbi lun tomo kethek parpik abangphu iklo. Karlitang Chandra Singh Lekthe kesoi keret lapen lun tomo kethek ajoksi kedamtang 2021 aningkan Vosik achiklo niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Khorsing Terang Award 2021 Langkung Habe Town Hall along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen anong-e piponlo. Alangli rengtik ahut arta do-olo. Sitame aningkanvang Karbi Riso Nimso Rong Aje mate KYF along Chengburuk, Kumli-eng, Krongchui, Kumdengdong heihui kerot paklangdunver. Lapen kesoi keret ason nukek nupak pen danglok pardun ron pen ningkan 20 sose jordundun. Karlitang Chandra Singh Lekthe Hanjanglangso along Kamala Kanta Bey arong along dodun pamesi non kedo asopo akleng Noresor Lekthe ahem High Mountain English School adunghet alongsi niphai 18 Chiti achiklo adap porphai 9:30 malomsi arong chevoilo. Karlitang Chandra Singh Lekthe asomar non kedolang sopinso banghini, so-arloso banghini lapen aso a-osa atum aphan chepamo tekanglo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.